People have been asking me this question, and iyandidika kancinci, that why do you focus on the Buffalo City municipality? There's a what's the English? Conception. Is that the right one? I'm being misunderstood about the Buffalo City and its mayor. It is no secret that I love the mayor of Buffalo City as a person, ne? But when it comes to service delivery and development of the metro, I'm not going to be nice. Why do I have to shield her? Right, right. And I need to clarify this so that it's not even about uprincess wakho, because uprincess uyafika, number one, une-3 years ekula position. Uyafika kwesa sikhundla akakenzi umsebenzi ongakanani. Those that are before uprincess, oyena mntu mna bendifuna, because ke mhlawumbi ndimthanda uprincess, kuzawuthanda wrong, bendibawela siblame u-city manager. U-city manager is the boss there. He's the administrative boss. When things are not happening, ingumsebenzi wakhe to make sure that those things are happening. Why is it must we blame the mayor? Is it because simdelele uprincess? Uyabona uba ndiluma ndivuthela. I don't want us to be too harsh ku-princess whereas there are other people bahleli nje they're getting twice the salary of uprincess. That is the city manager, the municipal manager of the Buffalo City. Wenza ntoni yena? Masithi uprincess uyafeylisha, ne? What is the Buffalo City manager uyawa doing? Xa ingenzi right uprincess, uboss lo kamasipala wenzani yena? Because uprincess umsebenzi wakhe, the only job of uprincess is to tell yenantsika kutheni kunganantsiki pha enantsikeni. You understand? Is to shout. She's the political boss. Umbuzo xa kukhona i-potholes, umsebenzi kaprincess kungxolisa umntu ka-infrastructure abuze uba hayibo kutheni le nto iindlela zingalungiswa. I don't think it is the duty of her upakisha uthatha imihlakulo ahambe ayongciba ii-potholes ngokwakhe. I don't think you wanna hear this. I don't think you wanna hear this. But here it sounds like ndizothethelela uprincess, ne? But I am. Because uprincess is not the only one. And I don't like this thing yokubana kuthiwa uprincess useless. Andiyithandi laa nto. Masithi uprincess noyawa ba-useless, kungathiwa uprincess yedwa. Ndirongo? Hayi kaloku, uprincess is the political head. Uyawa is the administrative head of the municipality. Uba kubhlenywa uprincess, makubhlenywe noyawa. In fact, ndifuna uxhoma ipicture kayawa, the municipal manager there. Ndithi xa nithuka uprincess ningamlibali nalo. Ewe simvotele uprincess, but uprincess uqeshe uyawa. Okay, this is how I can explain the local government. Ne? We have the premier, we have the MECs, we have the mayors, right? Phaa kwa premier, there's the DG, utata uSogoni. Usogoni? Umbulelo Sogoni, phaa kwa premier. Nguye who's to blame for administrative side of things. Uba kutheni izinto zingenzeki. Nguye who signs on the dotted line. Upremier yena ulapha, ne, umsebenzi wakhe. Masiphume ke kwi-provincial government size mhlawumbi kwi-departments. Kwi-departments we have the MEC, uSiphokazi Lusithi, kwa-human settlements. But njengoba uSiphokazi Lusithi, there's the younger Funani, who is an admin, who is the HOD, who is the director. You understand? But uyanga yi-director wa-communication. Qha ke ndithanda yena. Now, uSiphokazi, of course thina sazi uSiphokazi, but umntu who answers to uSiphokazi nguyanga Funani ubana kutheni nantsika ingenzeki. It's not uSiphokazi Lusithi onqonqa amazinki kweza RDP uba zigqitywe. Ngoyanga aba funeka bebhatele abantu.
Masiphume ke kwi-departments, provincial departments, size ku-local government, kwamasipala. Buffalo City Municipality, the HOD, rather, it's the mayor, uboss, and the city manager, okanye the municipal manager. Princess Faku and Mzuki Siyawa, right? The city manager. We cannot, of course, thina sazi uPrincess Faku because sivotele uPrincess Faku. But ke ngoku uPrincess Faku asikwazi umblayima yedwa. Masiblayime noyawa lo. That's the message I'm sending. Andazi noba ndirongo na. Is it right that we only blame uPrincess? Singayiblame administration yakhe. Kutheni le nto uPrincess efela isimoko oko. Ufela isimoko of the whole Buffalo City. Kodwa oyena mntu usayina on the dotted line who's an administrative boss is uyawa lo city manager. Are you just shy to undiphikisa? Caba ndithetha ububhanxa awufuni undiphikisa. Hayi ndiyabuza. Ingxaki mna kaloku ngoku umntu wam noko siyamtyatyusha kakhulu kodwa ayinguyanga yedwa. Into endifuna uzihighlighta into yokuba uPrincess uyafika kulaa position yoba ngumeya waseBuffalo City. Number 2, ayinguyanga yedwa. Une-council, ngaphandle nje kwe-council, uno-executive biz, une-city manager that is supposed to get things done. uPrincess basically umsebenzi wakhe kuqhatha thina uba masivote. Akho nto ibitheni ayenzayo. Xa khona izikhalazo uphakamisa ifowuni abuze yenantsika, Mr. Yawa, kutheni inantsika enganantsikanga apha enantsikeni? Andazi noba yenza sense na, but masimke kuPrincess. Yes, Eastern Cape government, Eastern Cape municipalities are a mess. Hayi yinyuva dem into yase-Eastern Cape. Andenzele la orange gcaneni. Hayi. Yi-mess i-Eastern Cape. Khandixelele umasipala abe mnye who's running smoothly. Iphi orange? Nantsi empokothweni ka-BP. Ukhona umasipala oranwa kakuhle apha eBuffalo City? Apha elantikeni e-Eastern Cape? Andikamboni. But if we were to categorize the municipalities according to me, one of the worst, masiqale ngobheda nguloo ndisuka kuyo, iChris Hani District Municipality. It is the worst municipalities apha e-Eastern Cape. Siphume siye kwi-OR Tambo District Municipality. From my observation, it's one of the worst municipalities. Ubona ubana andazi apha uba kwenziwani apha. Kusemazangweni apha. Bendithe yiChris Hani, ndathi yi-OR Tambo, ibe yiBuffalo City Municipality. IBuffalo City Municipality ingathi abakazazi ubana imali sentsho kunini besiba between me and you. How long have they been stealing? Abakahluthi nangoku. Cela undiqubele lo orange torho ndifuna uyitya. Hayi ndiyazibuza ubana eBuffalo City inoba abakahluthi nangoku bekunini madoda besiba imali. Okanye abantu bepolitiki abahluthi umthetho wabo. Yho, imbi mani into yenzeka phaa. So that's number 3 of the worst municipalities. Then number 4, uBabsi, hayi, uBabsi kodwa guys is not doing that bad. Ebhayi, go that bad? But I wouldn't put uBabsi at number 4. Masikhangele abanye oomasipala. But Alfredo, I haven't scrutinized Alfredo. Andikabi naxesha loyijonga ndiyiphonononge. Ubana iqhuba njani. Andilazi laa cala, to be honest. Ndiyoyika ke ngoku-analyze into engekhoyo. Inkosi. You understand? Then iSARA, mhlawumbi ke sizawuthi it's because abanamali abanye oomasipala. That's why besenza kanje.
they're doing bad because there's not much budget. But aba bayityayo imali bayisulela entloko. And yes, but before kuvotwe, I want to take it upon myself to look at these municipalities individual ndijonge ubana baqhuba njani. Yenziwa ntoni imali kwamasipala nyani? Okay, ngamna msebenzi. Ntoni enye besizathetha ngayo?